Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer op de Tunxdorf-Koort LS15 op Plattdüütsch. So. Ja, ik heff hier jetzt mi dissen ne'en Schwader hier köfft. Ik wull ja eerst lehnen, aver. Un nu will wi doch mal utproberen, wo de sik maakt, wenn man dor en Ladewagen mit achterklemmt. So. Dor laten. Un los geiht. Ach, mutt ja achtern noch even inschalten. Wacht en Moment. Is he daal? He is daal. Okay, denn mal los. Bün ik ja gespannt, wo sauber de Ladewagen dat denn opnimmt. Un vör allen Dingen hier, wenn man hier so dör de Ecken brummt un so. Dat interesseert mi ja an'n meesten. So. Gut. Op liege Strecke ganz goot, wiel sünst anschienend woll nich, wa? Ne. Also so, nee, hier, dat haut nich hen, denn lett et liggen. Na ja, aver dor kann man denn ja so fohren, dat et mitnimmt. Oh, wacht, mien Raps. Is ja weer vull. Dat dor achtern is woll sien Lieblingssteed, wa? Dor steiht he stännig. Ja, en grötteren Maidöscher bruukt wi hier op jeden Fall. Dat löppt ja so överhaupt nich hier. Oh. Ik kunn ja woll en Nickerchen verkraften hier, ne? Aver Jo, wacht, wacht, ik mutt weg hier, ik mutt weg hier, sünst word dat nix. Jo. Ja, wenn man nich to hart inhaut, geiht dat ok. Aha. Nee. Op de lieke Strecke. För Stroh is se ganz nützlich, aver wenn man so liek utfohrt. Denn geiht dat ok. Ja, dat mutt man sik mal överleggen, of dat weert is, of man dormit gauer is, ik glööv. Denn man doch villicht mit 'n groten. Schwader villicht doch gauer is. Ah nee, egal, ik noch en bietje wieder vörfohren mutt, so. Oh. Heff mi fasthaakt. Nee, doch nich. Also. Ja. Ja, man mutt blots immer, man dörv nich to hart inslaan, denn löppt dat nich. Oh. De Anfang, de is immer en bietje wat umständlich. Weer nich allens opnahmen. So. Also, ik glööv, wenn man ünner'n Streek, denn kann man beter en Maihwark nehmen, de fohrt en Schwatt ofleggt, glööv ik. Ja, op so'ne Ecken, dor lett immer wat, dit Ding lett immer wat liggen, ne? Mien blöden Dösker is ok al weer vull. Un man mutt ok immer trüggsetten. Kann dat ween, dat miene Begeisterung jetzt nalett? Ja, ik glööv schon. Ja, dat Urteil lett woll bold dörfallen, wull ik seggen. Ik weet ja nich, ik weet ja nich. Nee, dat düürt mi to lange. För 'n bietjen Swienefoder holen un so is de goot, aver dat warrt denn ok, denn warrt ok al. Harr ik mi de man doch blots leent. Scheiße. Nee. Nee, dat Ding is nix. Nee, nee. Man kann de nich mal dor anholen. So, un jetzt na dissen Deel maak ik eerstmal Sluss. Un do hier enige Geräte uttuschen. Also, dat hier gefallt mi överhaupt nich. Mit den lüttjen Döschkopp. De kummt as eerstes weg. Un ja, den Schwader dor achtern, dat kannst du ok vergeten. Dat funktioneert gor nich. De muss breder weern, aver wenn de breder is, denn hett de to veel Gewicht vörn. Nee, dor mööt wi mal sehn. So, leve Lüüd. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh Gott, Harm, wat is dor noch weer? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn, winke.